Hai ripengrang, rimchaksoa ia da·al bon·kamgipa sal ong·enga, Chotipara Wangala. Dakeming chelarangoni bang·en sokbatokaha, an·chingni Father Jimbert-ba sokbaha. Dakenga iano Gondenggrini ia Wangala troupe sokbaha. Lead ka·enga, bisong skiba on·angenga iano, bisongni ia chrokanirangko maina ianode bang·arangan on·tisa ja·man chakkuengani gimin bisongni ia chrokarangnikoba skie ra·rikenga. Da·alni ia manianina sokgipa, mongsonggipa sokgipa ba gimal mong, an·chingni Meghalaya a·dokni Education Minister, Pa Rakkam Sangma, gimal mikkim ong·e sokgipa Bajengdobani MLA, Father Jimbert, RSSO-ni re·bagipa angni ripengrang, angni ka·sara manderangko krabegipa dilgiparang, dos Garo Cultural Forum-ni palo, ia songdongenggipa ia Chotiparako sokachakenggipa ba songnokko ritilenggipa, cha·dilenggipa, rodilenggipa pilak angni madang bakskarang aro A·chikskarangni palo. Aro ia jajongko ra·ona gita angni an·chingni Garo folklore-o mingsingbegipa Madop, Reni aro Kotekni paloba anga sakanti A·chikrangko ia biapona rimchaksoa. Angko ia Wangala festival-ko ba Wangalako ong·atani bidingo aganna gita donaha. Anga bang·gija somoikosa ra·eming aganaigenok, ka·sapae kema ka·pabo. Ia festival maiachim pilakan ma·sia, ian an·chingni chengoni A·chikrangni manibaenggipa mande ra·e ba mite chane birong chanena gita manibaenggipa dakbewal, ka·bewal, bilsi bon·o, mi misi akmantetmano, ratmantetmano, mi misiko patigipa ra·rongipa misi saljongna angade mitenide aganjojok. Maina patigipa ra·rongipa ong·aia, mitenide angade ki·ataengjok, ki·ataengjok. Uko mitelpilskana gita maniani ong·chongmota aro ia maniani A·chikni mikkangko gimiknan paraka. Aro ia dakbewalni aiao inmanpile ga·suani aiao inmanpilani ong·chongmota. Aro ia dakbewalko ripinganijisa A·chikrangko bang·bate ma·sia. Uni gimin, ia dakbewalara A·chikan, aro ia dakbewalara A·chikchin, aro ia dakbewalara A·chikan ong·enga. Pilakan knaengenok, misi agilpa, saljong galapa. Ba badiaba badiaba ki·taprangode, badiaba badiaba aganritinggiparangode indake agana, misi galapa, ba misi apilpa, saljong galapa ine agana. Iara sakgni patigipa ra·rongipachim. Ba a·brangni a·gilsakko jigilboko aro pilak ong·atgiminrangko dakman·giminrangni ja·mano an·chingni dakgipa rugipa dal·batsranggipa ba a·brangara an·tangni dakman·giminrang maikai nienga, cha·enga, dongpaenga, kangal ong·e dongengama, cha·gri dongengama, an·tangni sa·gre dimbrangoniko saksako a·gilsakona nichina gita watatanakon. Uakosa misi apilpa saljong galapa minga. Uni watatako man·emingna re·bajok misi apilpa saljong galapade. Da·ora a·gilsako skanggimin rikchenggipa mandearani ukora a·ani galapa minga, ba a·ani apilpa misi galapa mingana. Da·ode sakchini re·bagipa watatako man·gipakora misi apilpa saljong galapa minga. Aro ia uani a·gilsako ga·dapchengo nikchenggipa mandekora a·ani apilpa chini galapa minga. Apsan apsan dakaiamo. Sakoni re·bagipakora misi apilpa minga. Aro a·ao dongsogipa mandekora a·ani apilpa saljong galapa mingana. Da·ode grongon namsagon mai dakjok? Singahana bimingko. Na·a nang·kora mai minga? Singora. Ia sakgni mande singahana, sakgni re·bagipa, do·bagipa singjok naonora. Angkode a·ani apilpa misi galapa minga. Ei, indide. Angkoba misi galapa, misi apilpa, saljong galapa minga. Di an·chingni bimingde apsan dakaijokde. Aia, namsangjok da·ode. Hai, ine mingna salam ka·emingna da·ode an·tangni misi apilgipako cha·na gita engpadok, engbaljaktokjokna. Uni mitingde mi misiko man·kujachim, miko uikuja a·gilsako donggipa manderangde. Uni ja·manosa, nike mesal chamo donga maidakjok, misi apilpa, saljong galapade namgipa mi misikosa, simil dingding jahakosa song·emingna, an·tangna mesal dape ra·bajokmachim. Uko engtake chaton. Ia a·ani galapade maiko, uni mitingde mikon man·pakujajokona. Maiko chachim bia? Kimpang, kimpang kimil bo·sengkosa. Kamping kimil bo·sengkosa. Narok sko dotengkosa. Duakemina bide, sugopemina a·baijokna. Uko nikemina da·ode ia misi galapade sing·jok. Kosakgni watatako man·gipade. Aia na·ara, migonkon man·kujama, mi bijilkon man·kujama ine. Aiao man·pakuja angade ine aganana. Ranide aganana watatgen. Indiba, ambino kario mi misiko man·ani somoio angko cha·changjapanabe, angko galchangpanabe ine aganana. Uni misa aiao dakgen uko angan angko galchangjawa, cha·changjawa ineming aganeming ku·rachakemingna. Stik grikemina uamangde re·na nangko re·angjok, watna nangko watangjok, indake neng·krike re·angjok. Ua manchigimin, an·tangtangni ku·rachakgiminko da·alo, ia A·chikrang, ia Wangalani maniani somoio uko dakenga. Ramram ong·ja, jeko ku·rachaka uko dakna gita nanggen, unosa an·chingko bhakti ra·rongko man·chongmotgen ripengrang. Je ku·rachakgiminko na·a dakjagenchim ong·ode, mamung dakeba bhakti ra·rongko man·bebejawa. Uni giminsa an·chingni man·anirang, an·chingni man·e chanirang haida komiroroangakon, mi misi man·anirang namroroangjaengakon. Uni gimin ia dakbeako an·chingni chasongna dakna nanggen. Mi misi man·aniko bariatna gita, A·chik jatni silani namaniko bariatna gitade, an·chingni ia manianiko dontongna gita nangchongmotjawa. Ia manianion an·chingni bang·anino napgipa. Pilakan ia manianio napgipa, an·chingni ganani chinani, an·chingni dakbewal dakbewal, an·chingni ka·bewal bewal, an·chingni ku aganani gimikan ia dakbewalo napgipa. Uni gimin ia dakbewalko gimagenchim ong·ode, A·chik jatan gimagnok. Uni giminsa ia Chotiparao Assam a·doko dongpaenggipa, bang·gijagipa A·chik manderangba krengenga. Anga aiao inmani nika, da·alosa an·chingni A·chik manderang ia dakbewalko, dakbewalni gimaaniko nike, dakbewalni suaniko nike, ga·suaniko nike, namaniko nike, aiao inmananiko nikemingna, gimik biapchin iako de·chaona gita, pangchakna gita jotton ka·enga. Tripurao, Bangladesho, Nagalando aro dingtang dingtang Assamni bakrango iako pangchakna gita jotton ka·enga. Uni gimin da·alo anga dingtangmancha Turaoni re·bagipa Wangala 100 Drums Festival Committee-ni manderangko dingtangmancha mitela, angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea sarang madamrang. Na·simang dake dakna nanggen mikkangchiba, Nagalandoba na·songna iangna nanggen, angaba re·gen, na·song ong·jani. Angaba re·pagen, Bangladeshba angaba re·pagen. Ia dakbewalko an·ching tangna nangchongmotenga. Maina iano an·chingni pilakan napgipa, A·chikni mikkangde iasa. Uni gimin ripengrang, da·alo na·simangni dakanirang bang·a bilongen. Dilgiparang dilgipani kamko dakgen, an·ching ja·rikgiparangba ja·rikpana nanggen. Da·alo nipagiparangba iano bang·en sokna nanggenchim, sokbaja. Chrokgiparangba sana chrokgen, nipagiparang dongjagenchim ong·ode. Uni gimin anga mol·mola, na·song chrokpajagenchim ong·oba, dama dongna changpajagenchim ong·oba, hai skie ra·na re·bana. Hai an·ching nipana, hai an·ching chrokgiparangko kusi ong·ana uamang baksa bakrimna. Anga iako agane angni ia Wangala Festival-ni ong·bani ba Wangala ong·bani gimin agananiko dontongna kusi ong·a. Pilakkon mitelbea. Ian araki dakora duganga dake daka gimbal ura. Gimbal de iano ken. Hat walo kanasa subuin kai de gimbal de. Saoba chief guest re·bana am·engakon uako sengsoenga da·o, rimchaksoaniko dakna iano troops-rang sengsoenga. So may I request Meenakshi Rai kindly to stand up and accept Garo Pandra. And then after, I would request Norbokto Alom, Boro Babu, Chotipara Govt High School. Unbaksana an·chingni Registration Committee-ni President chadengko namgen. Registration Committee-ni President jean program-ko sokachakengachim kosto ong·bee President. Unbaksana Chotipara ia songni jeon ia program-ko ong·atengachim uni gaobura chadengko namgen. Chotipara songni gaobura. Ai, gampale jakko dokatna. Ai, uni ja·mano.